Malinggang. Oi, Tok. Lah 3 hari 3 malam bertanggang. Bajaknya. Dek bagadang. Ada kadang-kadang yo. Manunggu rumah orang. Tundo. Rundo. Ah. Oh. Apa tero? Ndak masan teh do pia. Kopi. Buatkan kopi setengah pakai susu seketek. Bontai ya? Oi. Tuh. Makasih supia tadi. Anak bambu itu. Apa teh lah. Itu ayat teh lo. Apa tero tuh? Apa kok? Apa tuh? Oh, iko namanya bansi pia. Bansi tasanda di Pamatang. Tapi jak di anak kabau. Pacah lah ya. Bisa diambil ya tuh. Lai bisa. Coba. Bunyi macam-macam. Coba. Orang cak du. Bisa du ku bawa ge ku kampung. Raso di Sumatera Barat. Sayang. Coba bantuin melenggang. Adi. Cuba badaka antimun batali-tali. Kaki lenggang sadang tengkak. Ini nyocok lari. Kini ambo mambui bansi. Nah, coba mak datuk di melenggang. Nan babantun. Adi. Siapa tuh lu? Ada tua mo? Ambo. Nak urang di kampung Teleng. Kabalai harilah sanjo. Dek cotok ko duduk ma ereng. Dek bisua tumbuh di iku aja. Nak urang di Padang Taro. Kabalai baduo-duo. Kabalai baduo-duo. Ayo baduo kuah. Walaupun bisua cotok sambo. Banyak nak gadis kegilo-gilo. Ini sebana tuh. Jatuh masih. Pas manga cetok. Pas habisnya. Ambo kalau mode-mode ko bisa lombo mambuh mah. Coba. Nah, dengar deh. Yo. Urusan. Ciang ada Iya. juga Siapa dulu dong? Anak Ahmad. Kelapa muda, bini muda. Kalah cotok. Lu ngapu tuh orang cak bana. Oh iyalah. Si Upiak saya tahu nih rencana. Kau tanya mau cek dia? Tanya lah cetok apa? Kan lah sentiang nemu ya. Iyalah. Karena mau dari mana? Ambo. Lah ke Mahkamah sih. Oh lah jauh cetok. Perjalanan mau Indonesia kualah. Jauh jam terbang dia. Banyak. Matang ke siapa boleh Singapura. Ngapur? Iya. Nemu siapa? Namo kalau di kampung bujang. Bujang enggak lama dah tua. Jadi lah selamuku banyak pi merantau. Banyak. Nemu bujang. Nama ujang. Sebanyak ku merantau nemu itu kayak itu. Sekali-sekali Kasajo sekali-sekali jubleki. Leki itu nama anjing. Enak amuh juga. Minum saloki mabuk saboto. Minum saloki mabuk saboto. Yang mabuk lalu bakalu di atas tanah lah jadi juo. Di atas tanah lah jadi juo. Baralik hiburan no organ sabana pade. Hiburan no organ sabana pade. Yang mabuk tibo bajoget. Kalau mabuknya hei Kalau mabuknya hei babue bue.
gareganyo. Mungkin dek kurang didikan agamo, mangga dua kurang itu karajonyo. Ado pemudanan sopan, tahu di malu jo sagan. Dia minum balabihan, tapi indah kan nampaan. Pareman di kampung awah, iyo ba ayam baku kuat di kandang. Iyo ba ayam baku kuat di kandang. Oh iyo buyong tu baga, cubokan malah di rantau urang. Cubokan malah di rantau urang. Aden lo dengan agak, aden di kampung den bagaden. Tahu ale? Baden set, takui den. Tanyalah ke Pak Denang. Oi buyong, wang menggadurang sekerajuang. Turun. Ya baba. Boleh langsung buyong. Acara urang alah dikacaunya, kalau inyo ditagah urang digareganyo. Mungkin dek kurang didikan agamo, mangga dua urang itu karajonyo. Ado pemudanan sopan, tahu di malu jo sagan. Dia minum balabihan, tapi indah kan nampaan. Pareman di kampung awak, iyo ba ayam baku kuat di kandang. Iyo ba ayam baku kuat di kandang. Aku iyo buyong tu bahaga, cubokan malayong di rantau urang. Cubokan malayong di rantau urang. Ituang langsung ngedrop buyong na apa? Din kecengkang, jangan beragak di kampung kuyuang. Saya nak rantau urang ba nye.